Lahum al-Fatihah. Sampai hadasana Ibrahim nggih. Babu rukhsati. Babu hal yusallil imam. Bismillahirrahmanirrahim. Babu hal yusallil imamu biman hadara wa hal yahtubu yaumal jum'ah. Babu hal yusalli utawi iki iku bab martelakake ana ta salat sapa limamu imam biman kelawan wong hadra kang hadir sapa man wa hal yahtubu lan ana ta khotbah sapa imam. Yaumal jum'ati ing dalem dina Jum'ah fil matori ing dalem mangsa udan. Abi ilai haddatsana Abdullah bin Abdul Wahhab qala ngucap sapa Abdullah bin Abdul Wahhab haddatsana usritanina ing kita sapa Hamad bin Zaidin Hamad bin Zaid qala ngucap sapa Hamad bin Zaid haddatsana Abdul Hamid sahibuz Ziyadi usritanina ing kita sapa Abdul Hamid sahibuz Ziyadi qala ngucap sapa Abdul Hamid sami itu kru ingsun Abdullah bin al-Harisi ing Abdullah bin Haris. Kala ngucap sapa Abdullah bin Haris. Khotobana ngutbaina ing kita sapa Ibnu Abbasin Ibnu Abbas. Fi yaumin ing dalem dina Zirazin kang okeh udane masa rendeng Pamaroko perintah sapa Ibnu Abbas al-muadzina ing wong kang azan lamma balago semangsane tumeka sapa muadzin hayya 'alas sholati ing lafaz hayya 'alas shalah hayya ayu ala sholati ing atase shalah kala ngucap sapa Ibnu Abbas kul ngucap sira as-sholatu firrihali ing lafat as-sholatu firrihal ketika dalam keadaan ini bisa diganti dengan hayya 'alas shalah itu diganti dengan as-sholatu firrihal sholato ning omah-omah. Rihal artinya kan rumah-rumah. Fanadhara mongko ngawasi utawa ngesni utawa ningali sapa ba'duhum sebagiane kaum ila ba'din maring sebagian kang liya. Ketika Ibnu Abbas melakukan tersebut, muadzin dikandani oleh nganu ngene wae. Hayya 'alas shalah diganti as-sholatu firrihal. Akhirnya sebagian sahabat itu saling memandang satu sama lain seolah-olah menanyakan kok iso ngono karena umpama kaya sak temene kaum iku angkaru padha ngingkari sapa kaum Faqala mongko ngucap sapa Ibnu Abbas karena kum kaya sak temene sira kabeh iku angkartum ngingkari sapa sira kabeh hadza ing ikilah alamma balgha ya salah wala kulillahu fi rihali inna hadza sak temene iki merubah atau takdir iku fa'alahu nglakoni ing hadza
Sop iku man wong. Wa kang utawi man iku khairun minni. Khairun luwih bagus minni tinimbang ingsun. Yakni ngarepake sapa Ibnu Abbas an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam ing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalian kok sama ingkar? Kalian pada tidak percaya dengan apa yang aku sampaikan. Sesungguhnya apa yang demikian ini merubah dari hayya 'alas shalah menjadi as-sholatu fi rihal. Itu berasal dari orang yang lebih baik daripada kalian. Orang yang lebih baik dari kalian aja menjalankan ini as-sholatu fi rihal. Itu maksudnya. Akhirnya yang dimaksud itu adalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innaha sak temene Jum'ah iku azmatun wajib. Wa ini lan sak temene ingsun iku karitu sengit ingsun an uhrijakum ing yen to ngrupekaken sapa ingsun kum ing sira kabeh. Aku tak suka. Sungguh aku ini tidak suka jika aku memberatkan menjadi istilahnya gelisah semuanya. Wan Hamad ibni saking Hamad an Asim saking Asimin saking an Asim an Abdillah bin Abdillah bin Al-Haris saking Abdillah bin Haris Ibni Abbasin saking Ibni Abbas an Abdillah bin Al-Haris saking Abdillah bin Haris an Ibni Abbas saking Ibni Abbas nahwahu sepadane hadis wa annahu sariyani sak temene Asim iku kala ngucap sapa Asim karitu sengit sapa ingsun an uasimakum yen to nibaake dosa ingsun kum sira kabeh fatajiuna mongko padha fatajiuna mongko tumeka sira kabeh tasusuna hare ngidai atina ing lumpur ila rukabikum maring pira-pira dengkule sira kabeh. Jadi tadi Ibnu Abbas kenapa kalian ingkar kepada sesuatu yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya perbuatan ini adalah dari sebaik-baiknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki napa niku sesuatu yang tidak perlu diingkari. Terus beliau juga mengatakan saya tidak menibakkan dosa. Saya tidak merepotkan kalian. Bagaimana kok berat-berat kalau hujan kan niku kan iso banjir kali-kali dan sana diendut. Nanti ada riwayat di belakang bagaimana kondisi masjid pun demikian itu. Kondisinya jalan-jalan itu menjadi berlumpur dan bisa merepotkan, membuat orang itu menjadi wa pilai hadasana Muslim qala ngucap sapa Muslim hadasana Hisam an Yahya an Abi Salamah saking Abi Salamah qala ngucap sapa Abi Salamah sa'al takon ingsun Aba Sa'idin Al-Khudri saking Abi Sa'id Al-Khudri Pakola mengko ngucap sapa Abi Sa'id Al-Khudri ja'at tumeka apa sahabatun mendung Famatarut mongko dadi udan Famatarut mongko udan apa sahabah hatta
Hatta ya bala. Sing. Hatta salah. Hatta salah. Oh salah. Hatta salah nggih. Hatta salah sehingga nelesi. Apa sakfu payon. Asagaf, segaf ini asakfu payon. Dari kata-kata asagaf, payon, asagaf. Tapi ngomong nyeluk asagaf. Aslinya asagaf. Marga-marga Habib Syekh Asakaf itu asagaf. Asagaf ya asagaf. Hatta bala sing kono resi apa sakfu payon. Wa kana lan ono apa sakfu iku min jari dinahri saking pepai kurma. Pau kimat mongko den jumenengake apa salat faro itu mongko ningali ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasjudu iku sujud sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil ma'i ing dalem banyu watini lan endut hatta itu sehingga weruh sapa ingsun asarati ini ing bekase endut wijab hati ing dalem bathuk napa sajawane ya wis anu wijab hae bathuke nggih ora ngerti ternyata wong Jawa padha ora ngerti nggih ya halus maksud saya itu kagem Kanjeng Nabi kan kalau bisa sing isone nek orang jangkar ora ya beda lah kita anunya rasanya pun akan beda. Jadi keistimewaan kalau yang lain beda kan wong Nabi sing paling istimewa niku malane ya biasa tapi ya kasajari ben apa jenenge beliau di antara anu seperti mutiara di antara batu-batu jadi tetap lubi makanya piye carane nek untuk bahasane ngalusne kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ya ikhtiar hormat karena salah satu cara di antara yang disebutkan di dalam niku tentang sholawat niku memang bagaimana kita niku memenuhi hati kita itu dengan termasuk membaca sholawat dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai awake dhewe iso tumus di dalam hati kita itu mahabbah. Nah dari mahabbah cinta niku muncul napa memunculkan iso menghadirkan wajah beliau yang mulia. Wis wangel saangel-angele piye carane ngoten niku. Mbuh piye carane awake dhewe diusahakan kalih bayang-bayang. Nanti kalau kita sudah bisa ngoten niku, Pak insyaallah juga akan mempengaruhi terhadap keruhaniane awake dhewe. Karena Kanjeng Nabi ini termasuk sing dadi perantara untuk rahmatipun Gusti Allah. Ingkang bagi napa-napa niku wonten astane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebutkan napa termasuk napa niku di antara bahkan kalau di dalam kitab Tanwirul Halak wa Imkan Ru'yatin Nabi Jiharun wal Marak karya Syekh Jalaluddin Asyuyuti ini kok disebutkan setiap malam ini nyatet para kekasih Gusti Allah sapa-sapa asmane daftare iki sing karo Kanjeng Nabi. Sekarang sampai akhir nanti yaumul kiamah Kanjeng Nabi tidak apa niku urus leret. Tiap malam iki catetane ngoten niku beliau nulis. Jadi kok tadi dengan bahasa sing usahane ini sampai dalam riwayat niki memang keadaan masjid riyen nggih ngoten niku. Ketika hujan di mana payonnya itu masih dari pelepah kurma ya jelas akan basah. Maka saya pernah sampaikan di bab-bab yang dahulu sampai masanya Khalifah Abu Bakar masih masjidnya tidak dirubah. Baru sahabat Umar sedikit-sedikit. Baru pemugaran yang betul-betul memakai bata dengan terus adanya menggunakan sesuatu yang
mendatangkan dari daerah Turki, dari mana-mana itu baru pada masa Khalifah Utsman bin Affan. Kalau masa ini masih dengan memang ya jenengan sampean bisa bayangkan itu pelepah kurma ditata menjadi atapnya. Masya Allah ya Allah. Sanjung ini kira dibayangni zaman dhisik. Awake dhewe ra nganu niku wis ngrasakne gur bayangne tok ngoten mawon niku wonten anunipun. Nggih, wonten faedahipun. Membayangkan kita zamannya beliau Kanjeng Nabi wonten anunipun. Saat Rasulullah pada zaman Rasulullah diningali oleh niki Abi Sa'id Al-Khudri, beliau melihat sampai Rasulullah ini sujud di atas air dan endut. Sampai ya sing ngoten niku perjuangan dan nyatane kudu ngoten niku. Ya Allah ya Karim. Saya wis nikmati awake dhewe fasilitas ada semuanya zaman niki. Tapi bedane arep para sahabat dhisik langsung iso usul dumateng Gusti Allah. Saiki kan pikirane geram yang tekan ngendi wacanane ya Allah. Dominasi hati dengan dominasi pikiran itu lebih banyak zaman saiki. Oh, informasi kabeh kok. Nggih to? Informasi sekarang itu kabeh menggunakan akal. Leres mboten? Kan terus akhirnya berpikir informasi maca ngene. Nah, padahal hati kita lupa untuk diasah untuk selalu berzikir dengan mujahadah. Nah, akhirnya yang paling muncul terus akhirnya geram jangking itu yang dominan itu adalah komunikasi pikiran. Kalau pikiran nggak berkomunikasi, ya komunikasi dikira lah mikir gini mau bayang nenek titi. Tapi kalau hati kan bagaimana hati itu hidup? Kalau hati hidup makanya ini Allahumma kama ahyi qalbi kama ahyaita qulubal arifin. Ya Allah, hidupkanlah hatiku sebagai engkau menghidupkan hatinya orang-orang yang mengenalmu, yang makrifat kepada engkau. Itu dalam tujuan apa? Supaya kalau yang itu yang hidup nanti akan selalu berkomunikasi kali Gusti Allah. Hati ini sing nyambung kali Gusti Allah. Wa bilaihi hadatsana Atab qala hadatsana Syu'bah qala hadatsana Anas bin Sirin qala ucap sapa Anas bin Sirin sami itu krungu sapa ingsun Anasan ing Anas yaqulu ucap sapa Anas qala ucap sapa rajulun wong lanang minal ansori saking ansor Indi satemene ingsun iku la astati ura kuasa sapa ingsun asorata ing salah ba sartane sira. Bahkan ana sapa rajul iku rajulan wong lanang dohban kang lemu. Fasona apoko agawe sapa rajul li Nabi sallallahu alaihi wasallam kedue Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam to'aman ing daharan. Fata'a moko undang sapa rajul ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila manzilihi maring daleme rajul. Fapasato mongko gelar sapa rajul tahu kedue Kanjeng Nabi hasiron ing kloso. Wadatu halan ngiprati sapa rajul torofal hasiri ing pira-pira pinggire atau torofal hasiri ing pinggir-pinggire kloso. Pasona mengko salat sapa Rasulullah alaihi atase hasir rakaataini kelawan 2 rakaat. Pakola moko ucap sapa rajulun wong lanang suwiji min alir jaruti saking alir jarut keluarga jarut di adasin maring adas akana ono sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi ad-duha ing salat duha. Kala jawab sapa Anas baru aitu rawar sapa ingsun ing Kanjeng Nabi sallaha salat sapa Kanjeng Nabi ya ing duha ila yabitin kejaba ing dalem dina iki. Riwayat keraton nggih riwayat itu banyak nggih.
kadang-kadang Siti Aisyah ingkang ngertos ingkang ditune. Jadi ketika Niki Anas menyatakan bahwa Kanjeng Nabi, saya hanya lihat Kanjeng Nabi sholat duha ini hari ini saja. Tadi kan sebagai masih perlu perbandingan dengan hadis ingkang itu sing riwayatnya yang lain. Dalam artian bahwa Kanjeng Nabi ini kan niku bersama dengan selalu gonta ganti tiyang nggih. Makanya riwayatnya iso banyak niku keraton ngoten niku sing sampean piye riwayate ngene. Siti Aisyah sing paling sing kathah paling termasuk nganu dipun. Abi Hurairah kuatah sangat gitu. Ya, riwayat-riwayat itulah dari sisi-sisi dan menunjukkan keindahanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu saat ketika ceritanya ada seorang Ansor yang napa niku orangnya gemuk gini ngundang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk dahar di rumahnya. Lalu dia menggelarkan tikar dan tikar tersebut diseliparati dengan air supaya bersih lah gitu. Lalu Rasulullah di situ sholat 2 rakaat. Lalu ada yang bertanya kepada sahabat Anas, apakah Nabi SAW melakukan sholat duha? Lalu dijawab oleh sahabat Anas bahwasanya saya melihat hanya hari ini. Aku tidak melihatnya beliau itu melakukan sholat duha kecuali hari ini. Tapi nek memang sholat duha niku sholatipun tiang-tiang ingkang taubat wonten ngersane Gusti Allah. Sholat duha kados disebutkan dalam wasiatul Mustafa niku nggih. Aja diganti termasuk sholat duha. Bab idza haradat tu'abu. Bab arikanane tumeka apa tu'abu panganan wa ukibat lan iqamati apa as-sholatu sholat. Wa kana lan ana sapa Ibnu Umar iku yabda'u gawiti utawa gawali sapa Ibnu Umar bila asya ikraun ma'al sore. Wa qala lan ucap sapa Abu Darda bin fikhil mar'i saking fikih utawa kalime wong suwiji iku ikbaluhu nampanine mar'i ala hajati atase hajati mar'i hatta yukbila sehingga madhep sapa mar'i ala sholatihi ing atase sholate mar'i wa qalbuhu tawi atine mar'i kufarigun babak. Berarti banyak napa niku nek Ibnu Umar dhisik di al-asya qoblal bisa dhisik di bangar sik ben waktu salat niku ora keringan bangan. Oh salat apik di salat nek apa kan ngono kuwi waktu nek mesti bahasa guyonane kan apa lebih baik makan teringat salat daripada salat teringat makan. Ya wis iki ngono wae dhewe yo kena iso daripada keringan di bangar sik. Terus ini ada ungkapan nanti bisa dicek, sampai cek di Ihya Ulumuddin juz 2 babul tentang dahar, tentang makanan, tentang ma'am itu cek bab ngarep-ngarep bab ngarep sebelum bab ketarane bab sebelum nikah. Itu ada ungkapan tamasya. Sing artinya apa? Bangun pergi, tapi setelah itu tamasya, melaku. Kalau pagi itu enggak apa-apa. Kita itu setelah pagi ataupun pada masa pagi itu kita makan, setelah makan kita tidur itu enggak apa-apa. Tapi yang kalau malam diusahakan kalau kita setelah makan itu kita terus tetap jalan-jalan. Walau bi'atam khatwatin. Meskipun hanya 100 langkah. Ketika Imam Ghazali ngoten karena niku termasuk digibuh apa resep untuk tetap supaya pencernaan baik atau supaya tidak gemuk atau kan enggak tahu. Tapi yang jelas Imam Ghazali ketika wong resepnya pengen diberikan kesehatan termasuk itu pagi itu harus sarapan.
Itu beliau mengungkapkan sampai detail. Bahkan caranya makan bareng sampai Bismillahirrahmanirrahim. Nanti puluhan yang kedua Bismillahirrahmanirrahim. Puluhan ketiga ya Bismillahirrahmanirrahim. Terus sampai ada yang mengucap terus Bismillahirrahmanirrahim, nggak apa-apa itu. Nanti ya, kalau cobi nanti wajah buka tentang ini luar biasa Imam Ghazali sampai menyebutkan tentang rahasia umur dengan umur yang sehat, dengan umur panjang itu kaitannya dengan juga orang yang pagi jangan lupa untuk sarapan. Ya, sampai demikian. Oke, nanti coba dicek itu ya di kitab ya juz 2 bab tentang adabil akli, adabnya tata krama dahar makan itu. Makanya ada ungkapan itu tamasya. Kalau engkau makan malam, lanjutkanlah dengan jalan kaki walaupun 100 langkah. Ya, bedanya kalau pagi silahkan, setelah itu kita tidur pun setelah makan nggak apa-apa. Itu kalau di pagi atau siang hari. Ya, mesti orang ulama itu sampai menyatakan demikian itu berdasarkan dengan ilmu, juga berdasarkan dengan mungkin beliau pengalaman kita jarubi dengan tajarub jajal. Wa bilai hadasana Musaddad qala wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim.